Buenos días amigos, una vez más con ustedes Sonido Silvestre. Hoy vamos a tener una prueba de audio, venimos a levantar las cosas para llevarlas al salón. Aquí estamos, aquí es el storage donde tenemos las cosas. Hoy las vamos a llevar, vamos a tener una prueba de audio. Después de mucho tiempo que no usamos las cosas, hoy vamos a probarlas. Vamos a armar todo, vamos a sacar todo el sonido con el que contamos. Aquí tenemos una parte del equipo. El resto lo tenemos en la casa, que ahorita vamos a pasar por él. Vamos a empezar. Las bocinas, miren. Empolvadas. De que no las hemos agarrado por unos meses. Bueno, más tarde nos vemos, vamos a cargar todo para hacer la prueba de audio. Vale. Bueno amigos, ya estamos aquí en el estudio. Vamos a llevar el resto de las cosas. Aquí es donde el DJ practica las mezclas. Saluda a la banda, Fiero. Hola. Aquí miren, este es el estudio de Sonido Silvestre. Miren, les presento el nuevo bajo. Este bajo lo vamos a estrenar hoy. Vamos a tener dos bajos. Vamos a ver qué tal responden. Y así es. Seguimos, continuamos. Nos vemos más a rato en el salón. ¿Qué tal amigos? Ya estamos aquí. Miren, llegamos al salón. Aquí es donde vamos a realizar la prueba de audio. Está bastante grande para lo que necesitamos. Esta tarde vengo triste y tengo que decirte que tu mejor amiga estaba entre mis brazos. Sus ojos me llamaban pidiendo mis caricias. Su cuerpo me rogaba que le diera vida. Comí del fruto prohibido, dejando el vestido colgado de nuestra inconsciencia. Mi cuerpo fue gozo durante un minuto, mi mente lloraba tu ausencia. No lo volveré a hacer más. Hola amigos, buenas tardes. Yo soy Agustín Silvestre, mejor conocido como DJ Jazz. Yo soy el DJ de sus amigos de Sonido Silvestre. Y ahorita estamos hoy haciendo una prueba de sonido aquí en Victor Tires Event Center. Vamos a probar el audio y vamos a poner de la buena música que solo sus amigos de Sonido Silvestre traen para todos ustedes. Igual manera, mandar un saludo para todos nuestros amigos sonideros de aquí de Salt Lake City, Utah. Saludo para todos ustedes.
Recuerden, amigos, el día de hoy vamos a estrenar esta hermosura, este bajo de 3600 watts. Vamos a calar, vamos a ver qué tal responde. ¿Algo más quieres decir? Ya listos y preparados para esta gran tarde, esperando que les guste y que sea de su agrado. Y continuamos. Tú ya no estás, y quizás no volverás. Ahora, desde Monterrey, fui a las canteras y a la moderna, a la coyotera y a la Independencia, fui a Iztapalapa y a la Morelos, a la Cuauhtémoc y a la